Manga lapiah tadi? Tangan suo, Pak. Bara kali lapiah? Tigo. Tigo? Iyo. Ambo cuma maagiah peringatan sajo nyo, Pak. Takana dek ambo bapangan anak, dek sampai manangih pulang, ah. Dan aku pun sangat merindukan. Bayangkan, Masya Allah, kita dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni, kama lah anak-anak lah jam bara ni, kok alun tibo lai tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan ka anak-anak ustad nan masih di rumah, untuak sugiro datang ka musola, karano kito ka mangaji. Jadi, bagi urang gaek yang masih anak di rumah, untuak disuruah capek ka musola. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, model iko lah anak kini tu, Pak. Inyo tibo dah. Kama lah nyo pai main? Sakali lai disampaikan ka anak-anak ustad nan masih di rumah untuak capek datang ka surau, ka musola. Karano kito ka mangaji, sabanta lai wakatu sumbayang ka masuak. Pai ustad lah mangaji di surau tu, ah. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Ah, ma kawan yang lain? Ni kelereng, Ustaz. Kelereng ni lah. Assalamualaikum. Salam. Wah, Kodok talambek. Saminggu ko lah jarang masuak. Kama? Goyang kayu, Ustaz. Ba, dia nonton, Don. Tagak kalian tigo lu. Tapi, alah talambek tibo. Datang ka musola jarang-jarang, bahukum nyo batukar. Ustaz. Yalah, kan dulu, Pak. Astagfirullah. Anak-anak kini yo payah dikecekan. Papa. Alai, Nak. Awak dilambuik dek Ustaz Tanah. Ndak tangguang sakik doh, Pak. Liek, Pak, kamera lo tangan, Pak. Ah, ko yo nak amuah daripadia mereka tu. Model iko malambuik anak, aku yo idak amuah daripadia tu. Awak jo magiah makan ndak ado nan malambuik anak, jangan malambuik, manjontiak je ndak ado. Ado nan ustaz ko yo ndak bisa daripadia tu. Janjadang amuah tu. Lai ciek dilambuiknyo jo, ah. Lai. Ha, tunggu siko. Ah, turuik sabanta den, sanang ati den dipaja. Anak dimasuak mangaji, untuak diaja, ko dilambuik den dek. Iyo. Lah, nah, nah, Ustaz sadonyo, kalau awak mangaji bisuak jan sampai den talambek lah. Nah, kalau mangaji, tibo jam mangaji, nah, siap-siap di rumah, capek datang ka musola. Jan model kawan-kawan awak nan lain. Lah jam mangaji nyo main kalereng juo, main gambar juo, main susuruak juo lai. Jadi, kalau lah jam mangaji tu, baranti main dulu lah. Lai jaleh sadonyo? Lai. Lah. Ustaz, si Apik tadi nyo nangih ngadu ka Apak, Ustaz. Ayo, nah, Pak. Lah, anak Ustaz, untuak kini, awak cukuik dulu. Bisuak kito sambuang baliak. Ah, bisuak jan talambek ka datang ka musola. Kawan-kawan nan ndak tibo, kecek beko di ka sobok, bisuak jan sampai talambek, yo. Ah, kita sudahi dengan membacakan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ustaz! Basri! Ustaz! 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 Basri! Basri! Eh, ayah si Apik. Oh, salah, salah, Pak. Takana dek ambo bapangan anak, dek sampai manangih pulang, ah. Ndak ado dipangan-pangan doh, Pak. Cumanyo partamo, Acok ndak masuak mangaji. Datang mangaji Acok talambek. Ah, di musola nyo Acok bagalik-galik jo kawan-kawannyo. Ambo cuma maagiah peringatan sajo nyo, Pak. Ndak bapangan-pangan baa, Ustaz. Lah tacigah-cigah tangan paja pulang, ah, ndak bapangan-pangan inyo ko doh. Aden kalau model iko, caro maaja mangaji, ayo dak masuak dek den. Batangani anak, baa caro pandidikan kini ka. Itu nan Ustaz aja mereka. Itu dek lai mangadu di rumahnyo dah. Kok ndak mangadu, mungkin lah marasai Ustaz di musola ko. Rancak den pindahan anak tampek lain. Kok ndak balah tenteng tu jo anak-anak. Ndak jo inyo main eh, deh. Ko jo iko ha. Deh, pe. Banyak masuak pikia kamari ka. Aden punyo surau ko deh, pe. Ah, angku baru tibo siko lo lah, anak nan batangani ke. Iyo kurang sonang den. Den mangadu den. Caliak dah ndak. Sabar, Pak. Sabar, sabar, sabar. Anak den nan koni tu, awak den nan basuruah sabar. Sabar dulu, Pak. Ndak itu ka bagaimana? Kini zaman hukum sado, ha? Satiok ado palanggaran, ado konsekuensi hukum, ha? Kini, ha, main lambuik-lambuik ke. Indak bisa den nak mangadu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ado apo? Iko ah, anak ambo dilambuik. Mak, jantan mangaji kamari untuak baraja mangaji. Aku dilambuik pulo. Ah, baa kaadaannyo anak tu kini? Oh, tasira tangan, Angku Haji. Sampai badarah ndak? Eh, badarah, iyo indak. Cuman ndak tatahan, agak. Ah, ndak bitu doh. Kito salasaian lah di dalam, duduak kito dalam dulu. Ah, rancak dalam, Pak. Suruah Ati antum tu dulu. Masuak kito dulu. Ndak lamo Ati den sanak lah. Iyo, Pak, lah ndak ka lamo. Untuang tibo angku, ndak entah. Anak nan dia, apo, mah. Ati pajabat den serius. Sabar dulu, sabar. Jadi. Den ndak sonang ati den doh, Angku Haji. Paja ko, dapek data den, den kaduan ka pulisi. Apo sabab itu? Baru siko lah pandai malambuik-lambuik anak. Subhanallah. Ka angku kaduan ka pulisi. Baa dek sagitu bana. Sabalum berang, cubolah kito introspeksi diri, dan kito introspeksi anak kito. Kito caliak dulu dima sumber permasalahannyo. Jadi, cubolah kito masing-masing manggunokan aka sehat. Karano saurang guru mangaji indak mungkin ka mancilakoi saurang murid. Guru itu bukanlah urang gilo. Inyo itu punyo ilmu untuak mandidik, baik manajemen pendidikan maupun psikologi pendidikan. Ah, kok malambuik nan ka dibaco, tangan atau kaki, itu cuma sakadar paringatan untuak mangambalikan kasadaran murid agar inyo ndak lalai. Bacaramah-caramah Angku Haji ka ambo. Lah jaleh dek angku. Anak ambo nan kanai lambuik dek paja ko, angku bela inyo. Ha? Bakecek anak ambo dak sadar, dak sadar baa pulo nyo. Kan lah jaleh nyo datang kamari dengan keadaan sadar, ha. Dak tu dak datang nyo ka surau ko mangaji tu. Angku Jamal, anak angku tu baru sakadar tajago. Tapi, alun sadar lai dengan pentingnyo disiplin pendidikan. Karano antaro tajago dan sadar, antaro tajago dan sadar, itu adolah duo hal nan sangaik babeda, Angku. Angku Jamal, cubo ingek elok-elok. Cubo kito inok dan manuangkan bana. Kito cubo kilas baliak ka maso dulu. Samaso kito mangaji dulu, kito punyo satu guru. Cubo ingek elok-elok. Lai takana dek angku katiko kito samo-samo baraja mangaji basamo Angku Adib dulu, samaso kito ketek-ketek. Assalamualaikum, Angku. Assalamualaikum, Angku. Kawan-kawan yang lain lah tibo, Ngku. Oh, iyo, iyolah, naiak, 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 naiak sadonyo, naiak. Ah, dek itu, Mak, awak lanjuiklah ka surau dulu. Iyolah. Anak-anak lah rami. Jadi, Mak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku sekalian, alhamdulillah, Allah masih maagiah kalian kesempatan untuk baraja. Allah masih maagiah kesempatan untuk duduak di surau kito ko, untuk mangaji Al-Quran. Eh, nak, mangaji Al-Quran ko, insya Allah untuk pahalo kito dunia akhirat. Ingek urang tuo kito, nak. Kito walaupun di surau ko kini, insya Allah urang tuo kito nan sadang ka sawah, nan sadang ka ladang kini, nan sadang manggaleh, insya Allah dapek pahalo. Lai mangarati kalian? Anak-anak angku sekalian, mangaji Al-Quran ko harus benar, lancar. Ulang liak. Harus benar. Benar dan lancar. Nah, benar tu dengan belajar tahsin. Kito pelok lidah kito tu, kito setel, ba supayo sesuai dengan baco Al-Quran nan sabananyo. Nah, kalau lancar, banyak kalian mangaji maulang di rumah. Jan sampai pamaleh. Tibo di rumah, sudah manolong urang gaek, ah, tu ulang kaji baliak. Sabab lancar tu, lancar kaji diulang. Pasa jalan dek ditampuah. Ha. Lancar kaji dek diulang, pasa jalan dek ditampuah. Lai mangarati anak angku sekalian? Lai, Ngku. Lai, Ngku. Buka surek kalian sorang-sorang. Kito kini ka maulang bacaan Al-Fatihah. Al-Fatihah tu, nak, disabuik dalam Al-Quran Sab'ul Matsani, tujuah ayat nan diulang-ulang. Jadi, itu bacaan nan harus lah barosiah dek awak, dak ado masalah lai. Ha. Ali, lai ngarati? Kito baco samo-samo dulu, nak, eh. Samo-samo dengan dimulai dengan ta'awuz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bisuak kalau ka surau tu pakai peci yo, nak. Tebe. Nah, yo, ulang, ulang kaji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Oi. Hai, hai. Bagalik-galik juo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Siko, siko tangan, tangan, tangan. Angkek, angkek. Buka, buka. Bisuak jan diulang juo, mangarati? Baik. Nah, untuk kini, cukuik sagitu kaji kito dulu. Kito tutuik kaji kito samo-samo mambaco Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tegak. Elok-elok pulang. Hati-hati. Assalamualaikum. Ah, elok-elok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Dah, Be, jan diulang juo, siak. Dah. Pak. Yang. Apo ni? Lapiah dek angku tadi, Pak. Bara kali nyo lapiah? Tigo kali, Pak. Tigo kali? Iyo. Oh, tigo kali. Apolah kecek lah selalu. Tangan ma lapiah tadi? Tangan suo, Pak. Bari tangan kida lah. Lai jaleh. Guru tu malapiah awak, dek ado kasalahan awak. Lain kali, cubo mangadu jo lai ka abak. Ha. Mangadu pulang abak tambah nan ka lai. Iyo, Pak. Nan kini, ha, ikuik abak kini manyabik rumpuik untuak maagiah makan jawi. Lai jaleh. Aden ndak mau tahu dah. Nan jaleh den ka mangadu. Nak tahu lo ustaz ko palajaran iduik teh. Manang-anang ani anak urang. Ayo ndak bisa den manarimo, den mangadu. Nah, itu dah, Pak. Ya, bia aja lah. Kok ambo basalah, kok nyo dikaduan, ndak basalah, ambo rila manarimo. Angku, Angku Jamal tunggu dulu. Ndak usah pai dulu, kito duduak dulu. Ah, ambo rila, Pak. Ambo rila manarimo kok ambo ka dihukum. Ya, mungkin ambo memang guru nan ndak becus mungkin untuak mangadoki anak-anak. Mungkin sudah ko bisa Apak cari guru nan labiah tapek, Pak. Ambo mungkin akan mangundurkan diri nanti mungkin, Pak. Ah, ndak amuah sarupo itu dulu doh, Ustaz. Cubolah kito bicarakan baik-baik dulu. Ambo sarato pangurus lain, bahkan masyarakat akan mambela Ustaz, karano kami tahu bahwa malacuik itu adolah hal nan biaso. Bukankah salalu ado ujian dalam satiap kabaikan? Bukankah kalau kito mananam jaguang, rumpuik pasti ka tumbuah? Akan tatapi, kalau kito mananam rumpuik, ndak pernah jaguang tumbuah. Mari kito teladani sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyikapi cercaan, hinaan, dan kejahatan-kejahatan orang-orang yang ingin menghentikan dakwah beliau. Kadang kito harus menghadapi hal yang menyakitkan dalam mendidik dan menyampaikan kebenaran, Ustaz. Ado saatnyo kito berhadapan dengan orang yang membenci, sedangkan orang tu fitrahnyo adalah cinta dengan kebenaran tadi. Hanyo sajo pintu hatinyo alun tabuka lai. Jadi, ambo mohon kepada Ustaz, jan sampai setelah masalah ko salasai, jan sampai pai. Tetaplah berjuang dan jan patah semangat, karena bukankah Allah basamo orang-orang yang benar? Kejadian ko bisa kito jadikan media pelatihan terhadap mental dan diri kito sendiri. Dan tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala indak akan membiarkan hamba-Nyo yang berada di jalan-Nyo dalam keadaan taniayo. Allah itu bisa memberikan pertolongan melalui apo sajo, Ustaz. Contohnyo, bukan kebetulan ya, karena di dalam dunia ko ndak ado hal yang bersifat kebetulan. Ambo memang ditakdirkan kenal, bahkan ado punyo hubungan dengan lembaga LBH, Lembaga Bantuan Hukum Rumah Gadang Bagonjong. Nah, nanti kalau seandainyo Angku Jamal tadi memperkarakan Ustaz, kito bisa minta tolong kepada Bapak Zainal Effendi sebagai pimpinan dari lembaga tersebut. Dan itu pun adalah bentuk dari pertolongan Allah melalui hamba-Nyo atau wasilah sebagai perantara. Baa tu, Pak Haji? Ndak, biar betul lah masuak lah, Pak Haji. Minyak iyo tu lah sumbayang. Ah, iyo, Ustaz. Ambo mungkin lah batal lo nyo aia ambo. Kito solat lah. Jadi, bitulah, Ustaz. Kejadian tadi ndak usah terlalu dimasukkan ke dalam hati, jan sampai jadi beban. Untuk menyampaikan kebenaran, kito harus siap dengan segala hal-hal yang menyakitkan. Jan cuma hal-hal yang macam itu. Mati pun harus kito persiapkan demi Islam, demi Al-Quran, demi kebenaran. Banyak ku Yo. Jamal. Lah tibo ambo di kota tadi, tamanuang ambo sinan ko. Yo, takana lah bana dek ambo, eh. Ndak itu doh. Ah, di dalam kito liek. Jadi. Yo. Katiko balari-lari pulang, mangadu ka abak. Awak kanai lacuik dek Angku Adip. Iyo, jan iyo. Kan dapek pambelaan. Batua. Yo, dio bawo ka ateh rumah gadang, ditanyo dek. Tangan ma nan kanai lacuik? Tangan suok, Bak. Mamintaklah abak unjuakan tangan kida. Bara kali ang kanai lambuik? Tigo kali. Yo kanai lambuik do tigo kali. Katiko lambuik do, yo takona dek ambo baliak. Banyak manfaat akiro tu mah, pandai ambo mangaji. Iyo bana tu, Ngku. Ambo sandiri pun, kalau takana maso tu tu, kadang ibo ati, ingin baliak kito untuak maulang maso tu tu. Dan ado juo sanangnyo karano kito lah pernah manikmati saat-saat yang sangat berkualitas dan menguntungkan di dalam hidup kito. Iyo. Kito batua-batua dididik dengan penuh perhatian, dengan penuh tarbiyah gitu. Ndak ado momen-momen ataupun hal-hal yang mengganggu semacam gadget, permainan, motor, game, dan kelalaian segalo macamnyo. Tapi kalau kito caliak kini ya, maso tu lah berlalu. Jujur sajo, sangaik ibo ati ambo mancaliak anak-anak katiko muazin mangumandangkan azan, mereka sibuk bermain-main. Kenapo kito nan ibo ati? Kenapo kito? Nah, itu bana nan manyababkan ambo baibo ati. Kajadian anak-anak kalau dibiarkan semacam tu, baa masa depannyo setelah 10 tahun kemudian, ndak akan terbayang. Ndak akan terbayang kalau seandainyo anak-anak dilepaskan dari jalur-jalur agama. Kito bandiangkan dengan hal-hal yang dulu, mangaji samo pai, kadang pakai obor kito pai mangaji, pulang dijapuik dek abak. Sudah tu tu, samo-samo kito mandi di tapian. Main sekedarnyo sajo, mambantu urang tuo manyabik ka sawah dan sagalo macamnyo. Akan tatapi, kini apo nan tajadi? Apo nan tajadi kini? Maso tu lah barlalu, seakan-akan surau sudah runtuh. Bahkan lah diganti dengan yang lebih indah. Akan tatapi, jamaahnyo ndak ado. Muridnyo saketek. Nauzubillah. Betapa takutnyo kita kepada Allah, betapa kita menginginkan masa itu kembali berlalu. Jadi, marilah kito inok manuangkan apo nan tajadi di saat kini ko. Kito sudah barado di akhir zaman. Mako, di akhir zaman ko ujiannyo sangaik, sangaik barek sakali. Dan kito adalah yang satu hal yang paling membuat kito haru adalah kito adalah umat yang dirindukan oleh Rasulullah. Wakatu tu Rasulullah berkata kepada sahabat-sahabatnya, "Ado suatu umat yang mereka sendiri tidak bertemu dengan aku, tapi mereka sangat merindukanku. Dan aku pun sangat merindukan." Bayangkan, Masya Allah, kita dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Masya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Makonyo, Ustaz, kito junjung, kito jalankan perintah-perintah Rasulullah dengan penuh semangat dan kecintaan kepada beliau. Kito hadapi segalo tantangan yang terjadi di zaman kini ko. Bahkan kito harus siap mati dan menghadapi segala hal yang mengancam kito demi tegaknyo kalimat la ilaha illallah. Yo, iyolah, Pak Haji. Ambo sampai asa dan Ustaz Basri, ambo maungkapkan raso panyasalan ambo. Tanyato metode pandidikan nan Ustaz Basri jalankan kini, yo, tak jauah beda jo caro guru kami Guru kami dulu. Yo, jadi alhamdulillah, ambo sabananyo khilaf. Ambo mengucapkan maaf, Angku. Ya, sama-sama, Pak. Dan sakalian manyarahkan anak ambo. Yo, kok disuruh tantu urang gaeknyo adolah Ustaz. Jadi, untuak kini jan mundur lo Ustaz dari musola ko. Taruihlah, ambo lah mandukung. Insyaallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Angku Jamal cubo ingek, cubo ingek elok-elok. Tenang, bola itu kan gas lah. Sure. Astagfirullah. Ni dia lupa. Ada. Iya. Action. Ah, masih. Ka bawah atau ujuang, Bang? Siko, Bang. Ndak, den arah ka tangan, yo. Ah, siko, yo. Siko.